categoria Sport, sempre della Formula Driver, secondo posto va Piano Luca Diodato.